Tu tournes ta pancarte. Bonsoir à toutes et à tous, merci d'être présents à la conférence de presse organisée par le Progrès Niederkorn pour présenter 6 de ces nouvelles recrues. Il y en a une 7e qui n'est pas présente, c'est Belmin Muratovic qui sera de retour dans son club roumain de prêt, puisqu'ils n'ont pas levé l'option, et lui de toute façon ne voulait pas y rester, donc il sera officiellement joueur du Progrès Niederkorn, mais pour l'instant il termine ses vacances, donc on le verra lundi à l'entraînement et pas avant. En tout cas, on peut l'officialiser. Il devait y avoir éventuellement une 8e recrue, mais pour le moment, il y a un imprévu avec son transfert et ses conditions de transfert. Donc, si ça devait se finaliser, il sera annoncé ultérieurement par rapport à la conférence de presse d'aujourd'hui. Merci pour le petit passage. Voilà, première des 6 recrues qui seront présentées aujourd'hui, hors Belmin Muratovic, Dave Turpel, ici présent à côté de moi, que tout le monde connaît, que je ne vais pas présenter. Vous pouvez passer à vos questions. Une question? Dave, quelles sont tes ambitions cette année quand tu vas arriver au Progrès? Es-tu en convalescence? Es-tu en forme? Est-ce que tu t'es déjà bien entraîné? Et au niveau de tes ambitions, qu'est-ce que tu veux faire avec le Progrès cette année? Bah déjà pour commencer, je pense que je veux retrouver les terrains parce que ça fait un peu de temps que j'étais pas dans un vestiaire, dans un groupe avec des joueurs, avec des entraîneurs et ça m'a manqué beaucoup. Et voilà, pour les ambitions personnelles, je veux pas trop parler, je veux faire mon truc pour revenir sur le terrain et puis on va regarder plus loin. Merci. sind aber ein ganz gute Weg, schon am Moment nicht weh. Ich trainiere mit 2 speziellen Trainern für zurückzukommen und ich bin froh, aber wenn ich auch endlich kann, auf den Terrain kommen. Was hat dich dazu bewegt, dich für den Progrès zu entscheiden? Erstens, weil ich etwas Neues Gesicht tun, weil ich mich an dem alten Verein nicht richtig wohl gefühlt habe. An der schweren Zeit, wo ich hatte, und voilà, damit habe ich eine neue Schwere, eine neue Weg sicher. Ja, was ist der Februar für die nächsten Monate? Ja, wie gesagt, ich werde schon gesagt, auf den Terrain kommen, das, wo ich am liebsten meine, als Fußball spielen. Und voilà. Wie ist der erste Match gespielt? Ein offizieller Match, das war zu Virton. Das ist schon vor Corona. Eine Woche vor Corona. C'est bon pour toi, Dave? Merci. Merci. Et bienvenue. Merci. Voilà, deuxième recrue qui n'en est pas vraiment une, mais quand même, parce qu'il y avait des discussions pour qu'il soit encore prêté une année en fonction de l'évolution de son genou et de son retour au club. Mais aujourd'hui, avec le nouveau staff de coach et Sam Schuller et la direction sportive, en accord bien évidemment avec Kevin, on n'a pas forcé à revenir, je ne crois pas en tout cas. Voilà, on est content de le réintégrer dès cette saison avec nous et de ne pas patienter sa 4e année de contrat pour le faire. Parce qu'on pense qu'avec notre accompagnement, notre staff médical et ses qualités et sa mentalité, il va vite être sur le terrain, pour ne pas dire tout de suite, et rapidement être en forme et au niveau qui était le sien pour aider l'équipe à atteindre ses objectifs. Kevin, welkom terug. Mijn vraag was, wie fit is op het moment, of wie bij de Spiel vielleicht Match hat zu diese, erst mal eine Verletzung, aber wie spielst du dich? Ich arbeite seit Maint mit 2 verschiedenen Kindern. Sie waren erst auch bei einem neuen Kind.
wo ich gefühl habe, dass ich die letzten Wochen extrem progressiert habe. Schon die letzte Woche von der Saison an meinem Club, wo ich an der Promotion war, wo ich ausgelehnt war, von mir aus gesagt, dass ich ein bisschen mehr will machen, dass ich mich auf die neue Saison will konzentrieren, für kein Risiko mehr anzugehen, weil ich eventuell die 6 Monate am Anfang ein bisschen zu schnell angefangen habe, zu schnell 90 Minuten noch gespielt habe. Und dadurch auch mehr auf die Zurückhaltung gesehen. Mehr für den Moment fühle ich mich gut. Und voilà, ich denke, dass man einer guter Präparation, dass ich schnell auf dem Niveau bin, wo ich an mir will, wo ich war für meine Blessur im Knie. Das wünsche ich mir auch gut. Merci. Du warst so froh, dass du rankommst, was sind deine Ambitionen das Jahr? Ma für dich mal wie schon den Dave so mal auf den Terra kommen, das heißt die Kiber zu gesehen, die Jungen, die neuen Jungen, Fußstoff schon kennen, zu gesehen, eine Kippe mit denen ich ganz gut gesehen, einfach die Wässer zu fahren, dann Spaß im Fußball zu holen, einfach auf einem Niveau, den ich ja, erreichen wollte, weil ich reingekommen bin. Und voilà, mein Ziel ist, so schnell wie möglich an den Kader zu kommen und dann meine Leistung im Terrain zu bringen, für den Club weiterzuhelfen. Und alles, was da noch Resultate könnt, so, das hoffen wir, dass so positiv wie möglich sind. Aber voilà. Also die erste Ambition, die ich hatte, für die zu gehen, ist ja, dass ich einfach ein bisschen mehr einfach wollte, für den Kniezeit zu geben, für Spielpraxis zu sammeln, weil trotzdem mehr einfach war, so nicht nur an der Promotion für meine Minuten zu kreieren. Und voilà, sind mit meiner persönlichen Leistung nicht unzufrieden, sie hat keine besser sehen, die Knie hat können mehr schnell oder besser reagieren, verschiedene Matcher an Traininger. Mais voilà, auf jeden Fall nicht allzu negativ, das könnte mehr positiv laufen. Mais voilà, da will ich schon schwach geholt, auch hier zurückzukommen, weil er trotzdem organisatorisch nach ein paar anderes ist und nicht besser enkadriert ist. Voilà, für von einer Verletzung zurückzukommen. Das ist auf jeden Fall Ziel. Ich will 29 Jahre, das heißt, ich will einen attackieren. Kevin, merci. Et bon retour chez nous. Ça va aller. Alors, notre troisième recrue, c'est Géder Soares, le capitaine ou l'ex-capitaine de FC Zella Ettelbruck, qui est officier en BG League depuis plusieurs saisons. Bon, il nous arrive maintenant blessé, parce qu'à 2 matchs du terme de la saison, il s'est fait les ligaments croisés. Donc son opération s'est bien déroulée. Il est déjà en phase de reprise à l'heure actuelle au niveau rééducation. Et on espère que dans les prochaines semaines, prochains mois, on pourra le voir rapidement réintégrer les séances d'entraînement dans un premier temps et ensuite le voir sur le terrain avec le maillot du Progrès dans les semaines qui suivront. Voilà, on va faire ça step by step, on va l'accompagner maintenant dans son retour de blessure avec notre staff médical et tout ce qu'on peut mettre en place autour de lui. Et voilà, en tout cas on est content qu'il nous ait rejoint et qu'il soit parmi nous. Wie viel Überzählungsarbeit kostet für den Verein so langer Zeit zu Das war 10 Jahre, wo ich Stadtbeck war. Ich habe Zeit für etwas Neues, einen neuen Schritt zu machen. Bei einem Club, wo mehr Match spielt, und auch zu gucken, wie ich mich selber weiterentwickeln. Für Lomat von unseren Schuhen. Das ist der richtige Moment, fand ich, für etwas Neues und für auch den Schritt anzumachen. Ich bin froh, was sind die Gestärkten? Meine Gestärkten? Schnelligkeit, technisch gut. In offensiven Längsverteidiger, den viel Mod gibt.
confirme, c'est pour ça qu'on l'a pris. Ja, das ist das. Das hat dich dann motiviert, beim Progress seiner Steuer. In organisierte Club, den er zu Lützburg oben immer Match spielt, und noch schon noch schon ein paar Spieler erkannt, also und ich mich schon viel informiert, doch ein bisschen dazu gefordert, dass ich hier geschrieben und noch auch die Parcours, wo Progrès die letzten Jahre noch an Europa gemacht wird. Und, ja. Wie viel Leute Kevin Holster, wie viele Mitglieder mit dem Transfer zu tun? Also ist das wahrscheinlich auch gefreut. Ja, ich hatte gefreut für drin, aber viel Domalatin hatte ich nicht, aber ich hatte ihn, wo Progrès mich kontaktiert hat, ich gefreut, wie der Verein ist, auch Ambiance und ich mich auch für drin informiert. Aber zu tun, Nicht mehr Positives. ja, mit den Knie, wie gesagt, du hast... Ich rufe für ein paar Wochen operiert. Ich bin an der Reedukation mit 2 Kindern, auch am Norden bei mir. Und hat verheilt gut. Ich bin noch froh, wie es sich entwickelt. Und mit der Zeit hoffentlich, dass es so schnell wie möglich rumkommen, um beizukommen. Was ist dann also das realistische Ziel? Wen kannst du theoretisch zeigen? Kann ich nicht genau so. Ein Kind so denkt auch immer von Spieler zu Spieler, wie der Körper reagiert. Mit 4. Oktober, November kann ich aber nicht planen. Bienvenue. Je veux noter qu'on a 3 anciens Ettelbruckois maintenant dans l'équipe. J'ai Der, Kevin et Dave. Voilà, 4e recrue, en fait ils sont dans l'ordre du plus âgé au plus jeune. Comme ça on n'a pas fait de choix 1er, 2e, 3e, c'est plus âgé au plus jeune la présentation ce soir. Alex Akras, capitaine de l'US Oster, qui évolue principalement au poste de latéral gauche. Il a été sélectionné maintenant avec les U21, l'équipe d'espoir avec lesquels il a joué plusieurs minutes lors des derniers matchs disputés il y a quelques jours en fait, pas plus loin. Donc on est aussi très content de l'accueillir au Progrès parce que ça fait quelques années qu'on le suit de près et on considère aujourd'hui que c'est le moment pour qu'il soit intégré à l'effectif du Progrès après 4 saisons à Oster. Après 4 saisons en tant que titulaire avec des titularisations de plus en plus nombreuses sur la saison et pour finir capitaine du club depuis 2 ans. Donc voilà, bienvenue à Alex et je vous laisse à vos questions. Wo ich Porsche gegangen sind, war ich noch 17 Jahre, ich war noch jung und es war ein guter Weg zu progressieren, für so viele Minuten wie möglich zu kriegen. Und ich meine, die letzten 2 Jahre habe ich bewiesen, dass ich auf dem Niveau mit kann halten und es hat einfach mal Zeit gedauert, vielleicht einen Schritt mehr sogar ein bisschen aus dem Komfort rauszukommen und zu weisen, was ich fähig bin. Du warst Kapitän, relativ jung. Welche Rolle willst du dabei haben? Naja, also ich meine, ich werde nämlich sie wiederholen. Ich werde auch schwätzen, das werde ich aus Natur aus machen. Und am Anfang wird es ein bisschen kompliziert, wahrscheinlich mehr. Ich meine, mit der Equipe, mit all dem, was ich scheren, und wird aber einfach sich integrieren und dann noch meinen Charakter können zu weisen. Alex, hat dich motiviert für dich Spannung, da hast du bestimmt viel Kontakt da. Hat dich dann richtig motiviert, an der Familie von Progrès zu kommen? Man wird schon so, dass eine Familie, das war schon ein wichtiger Punkt. Ich wollte nicht an den Verein gehen, wo einfach eine Nummer ist. Ich meine, das ist wichtig, so familiär Verhalten zu haben und dann noch hier Ideen, hier Projekte, also das alles kohärent und wie ich auch beim Thomas geschaut habe, hat man aber gewissen, dass das Interesse da war und dann habe ich mich halt für Niederko entschieden. Das ist auch ein Geheimnis, dass viele Leute von heute Sprung packen und ausmachen. Das ist auch ein Grund, den ich vielleicht auch motiviert habe. Ja, aber wenn ich heuer als Wesen, wenn ich in ein Ausland gehen kann, dass kein Stein an den Weg gehen, gelöst gehen, das war natürlich auch ein Punkt, der wahrscheinlich noch kommt. Da sind wir da willkommen. Merci.
wir hoffen, dass alles erreicht, was das Ziel gesagt ist. Merci. Christelle, c'est bon pour toi? Alex, bienvenue. Merci. On a dit du plus âgé au plus jeune. Les deux derniers qu'on va présenter, dont Mamadou, ils sont nés tous les deux en février 2005 et ils ont un jour d'écart. Donc il est un jour plus vieux Mamadou que le dernier joueur qu'on va présenter. Ça c'est pour l'anecdote. Pour ceux qui n'ont pas reconnu, l'air de famille, c'est le petit frère Aïssa Abba. On connaît la destinée de Issa qui joue maintenant pour Venezia. Et que Venezia a levé l'option d'ailleurs pour son frère dernièrement, donc il va jouer en série B à Venezia la saison prochaine, Issa, et on lui souhaite le meilleur. Il est venu nous dire un petit bonjour, donc ça nous fait toujours plaisir de voir les anciens. Et Mamadou, voilà, on lui souhaite, en prenant le temps qu'il faut, hein, parce que voilà, il faut faire les choses par étapes, il a que 17 ans aujourd'hui, mais voilà, il a un gros potentiel, c'est pour ça qu'on est venu le chercher, pas seulement parce que c'est le frère d'Issa, heureusement d'ailleurs. Et on espère le développer ce potentiel avec lui et qu'il ait une trajectoire similaire à celle de son frère dans les prochaines années. La position? Je suis un ailier de formation. Français ou Français. Qu'est-ce que tu espères pouvoir faire ces premières saisons pour eux? J'espère déjà retrouver la forme parce que j'ai été opéré là dernièrement. En mars, j'ai une luxation à l'épaule et je me suis fait opérer, mais là j'ai fait la rééducation. J'espère déjà retrouver la forme que j'avais avant. Qu'est-ce que ton frère t'a dit sur le club? Pourquoi est-ce qu'il t'a dit de venir ici par exemple? Mon frère, il m'a beaucoup parlé du bien du club, il m'a expliqué beaucoup de choses. Il m'a beaucoup aidé pour choisir ici. La famille Ba, elle fait partie du club maintenant. Alors, on te dit aussi la bienvenue dans la famille du Progrès et je te demande la même question que j'ai demandé à Alex. Qu'est-ce qui t'a vraiment poussé à signer au Progrès? Déjà, Progrès, c'est un grand club du Luxembourg et tout. Et ils forment des joueurs qui partent à l'étranger. Ils donnent aussi beaucoup de sens aux jeunes joueurs qui viennent ici, même si ça prend du temps. Et ils forment beaucoup de joueurs. Ouais, c'est ça. On te souhaite encore peut-être mieux que ton frère. J'espère. Ça sera pas mal alors. Ah, ça sera pas mal. J'espère. Et bon, alors on fait aussi la bienvenue. Merci. Aussi la bienvenue. Mamadou, bienvenue. Merci. Ta première conférence, on est bien sorti. Voilà, je pense que, étant donné qu'il a connu sa première sélection en équipe nationale du Luxembourg contre les îles Féroé, il a eu une vingtaine de minutes de temps de jeu avec l'équipe nationale A. Je pense que tout le monde l'a reconnu, c'est Sofiane Ikene en provenance de Dudelange, tout comme Mamadou Ba qui nous rejoint pour les prochaines saisons, avec une idée derrière la tête qu'il fasse le même parcours que son frère Farid, qui a passé un petit moment chez nous aussi, et qui aujourd'hui maintenant est à l'étranger et fonctionne très bien à l'étranger, donc on lui souhaite d'ailleurs d'y rester. Voilà, un peu comme Mamadou par rapport à Issa, on souhaite la même chose pour Sofiane par rapport à Farid au niveau de sa carrière en club, et je crois que pour sa carrière, ou son démarrage de carrière en équipe nationale, voilà, être à 17 ans sur le terrain en équipe nationale, c'est pas rien à ce jour, et voilà, on est dans la même politique que le sélectionneur national apparemment sur ce point-là, c'est-à-dire qu'on n'hésite pas à faire jouer des jeunes et à donner la chance à des jeunes, et à recruter des jeunes, et voilà, on lui souhaite la bienvenue à un bon parcours au Progrès. Merci beaucoup. Ganz intensiv auch für das Blo. Ja. Gut erlebt. Mit der U17 an Israel, mit der A Litauen und Il Feroe, schon eine große Experience. Auch wenn das Resultat mit der U17 nicht das war, was wir wollten. Das war eine Experience, eine Europameisterschaft teilzuholen. Und auch mit der A dabei zu sein, als auch nicht mehr für Experience, weil wir den Profi, wie wir trainieren, all da beizulernen.
Du hast schon ein bisschen Erfahrung gesammelt. Ja. Was tust du dann in der ersten Saison gelernt? Vieles, Beispiel Männerfußball, das ist von den Jungen auf Männerfußball zu spielen. Das ist etwas ganz anderes. Mir viel beigelernt, Charakter zu holen am Spiel, an der anderen Sachen. Was sind deine Ziele, also die persönlichen? Was willst du mit dem Wirsel für dich erreichen? Mit dem Wirsel mal gut an die Equipe mal ranzukommen und dann eine gute Saison zu machen. Und ja. Und du müsstest gegen Champions League entscheiden. Ja. Ja, ja. Was heißt das davon? Also das ist ja schon ein starkes Zeichen, oder? Ja, das ist ein starkes Zeichen. Dem Projekt, wo Thomas mir erkannt hat von Niederkur, diese Saison mir viel gefallen. Und dafür habe ich mir auch viel mit meinem Bruder darüber geschwatzt, wie der Club wäre. Dass mein Bruder auch ein oder zwei Saison auch hier war. Und du hast viel darüber geschwatzt und noch die Saison geholt, dass wir aber das Jahr das zu Niederkur unterschreiben. Und dann das Projekt Dealing mit der Champions League nicht mitmachen. Dann aber lieber mit Niederkur diese Saison spielen. Wie gesagt, konkurrenzreich auf dem Posten? Konkurrenz als du, das ist besser. Ich will lieber mit Konkurrenz spielen wie ohne. Ich bin jung, 17 Jahre. Das heißt, auch wenn ich nicht spiele, ich lehre noch immer bei. Das heißt, ich habe noch eine große Karriere für mich. Das heißt, ob ich spiele oder nicht, das ist nicht mein Ziel. Konkurrenz oder nicht Konkurrenz, das ist nicht mehr für viel beizulehren. Und noch den Schritt an das Ausland zu machen, das ist auch ein Ziel von mir. Was ist dein Lieblingsfußballer? Mein Lieblingsfußballer? Sinapurdo. Persönlich, mentalisch und Geduld Marquinhos, wenn ich so guckt. Aber nicht auch der Van Dijk von Liverpool, auch nicht schlecht. Was hat dich dann wirklich der letzte Schritt gegeben, für überhaupt auf Niederkur zu kommen? Der Schluss war einfach, dass Niederkur schon lange Diskussionen war mit Thomas, mit meinem Margin und so, dass man auf Niederkur wollte kommen. Es war schon gut, dass wir im Dezember schon kommen, dass ich auf Niederkur schon unterschreiben. Aber es waren ein paar Probleme da, wo wir lieber gesagt haben, dass wir das lieber im Sommer machen. Und dann Niederkur als ein Club, der am Top spielt, das ist keine Situation für das zu unterschreiben. Gutes hier am Verein. Vielmals merci. Ziele erreicht, dann soweit kannst du kommen. Vielmals merci. Und Blessure frei bleiben. Merci, merci. Christelle, c'est bon pour toi? Sofiane, t'es le dernier. Bienvenue encore une fois. Merci.